къанча болсун, къавушмасам мен сагъа. Агь, бюлбюлюм, жан бюлбюлюм, жаным яралы. Узакъдан ичим янып, чабаман сагъа багъып. Сувсапдан ичим янып, чабаман сагъа багъып. Сени оймакъ авзунгдан, жан досум, къура бал шербет агъып. Сени оймакъ авзунгдан, жан досум, къура бал шербет агъып. Агь, бюлбюлюм, жан бюлбюлюм, жаным яралы. Баку шагьарны гюлю, орамны ал этеген. Баку шагьарны гюлю, орамны ал этеген. Сувукъ булакъны суву, жан досум, юрекни ал этеген. Сувукъ булакъны суву, жан досум, юрекни ал этеген. Агь, бюлбюлюм, жан бюлбюлюм, жаным яралы. Агь, бюлбюлюм, жан бюлбюлюм, жаным яралы. Исбат Баталбекова 1922-нчи йылны сентябрь айны 20-сында къумукъланы буруннгу юртларыны бири Таргъу юртда, Уьчюнчю Интернационалны атындагъы къумач согъагъан фабрикни ишчилерини агьлюсюнде тувгъан ва оьсген. Школаны тамамлагъан сонг, училищеде охугъан ва ата-анасы ишлеген фабрикни къумач согъагъан цехинде ишге тюшген. Исбат яш чагъындан берли йыргъа гьасирет. Фабрикни айланасындагъы юзюмлюклерде оьзюню тенглилери булан юзюм жыя, бирче йырлайлар. Фабрикни клубундагъы чебер иш гёрген коллективге къошулуп йырлай. Сонг ол Буйнакск шагьардагъы муаллимлер гьазирлейген училищени охуп битдире. Машинистканы курсларында охуй ва шо касбуну юрюте туруп, жагьил къыз Дагъыстан радио комитетни хорунда ишлей. Мунда ону йырав гьисапдагъы пагьмусу арагъа чыгъа ва Азербайжандагъы консерваториягъа охумагъа тюше ва Дагъыстанда биринчилей операны солисткасыны дипломун ала. Студент чагъындан тутуп ол Азербайжанны опера ва балет театрына чакъырыла. Мунда Исбат Гьажибековну «Кёр оглы», Бадалбейлини «Низами», Гунонну «Фауст» деген операларында арияланы йырлай. 1949-нчу йылда Дагъыстангъа къайта ва радиода, филармонияда йырав, йыр хазнабызны яйывчу, ярыкъландырывчу гьисапда кёп пайдалы иш юрюте. Исбат Баталбекова о йылларда арагъа чыгъа гелеген пагьмулу жагьил композиторлар Дагьиров, Керимов ва оьзгелени макъамларына гёре язылгъан йырланы йырлап, оьзюню махмар меццо-сопрано айбат тавушу булан тынглавчуланы гьайрангъа къалдыра. Бийик, исбайы къаркъаралы, къара чачлы бу къызны йырлавуна бизин уьлкени гьар тюрлю ерлеринде минглер булан къаравчулар харс ургъан. Жагьиллени Берлинде оьтген фестивалында Албанияны, Монголияны, Финляндияны ва оьзге пачалыкъланы шагьарларында Исбат Баталбекова оьзюню йырлары, пагьмусу булан кёплени тамашагъа къалдыргъан. 1951-нчи йылда Финляндияда оьтгерилген жагьиллени ва студентлени алтынчы Бютюндюнья фестивалында ортакъчылыкъ эте. Шону артындагъы 1952-нчи йыл пагьмулу ва белгили йыравгъа Сталинни савгъаты тапшурула. Исбат Баталбекованы халкъына этген къуллугъу гьакимиятны янындан лайыкълы тергев тапды. Ол РСФСР-ни ва ДАССР-ни халкъ артисткасы, Загьмат Къызыл Байракъ орден, кёп тюрлю грамоталар булан савгъатлангъан. Ону аты Дагъыстанны инче саниятыны тарихине алтын гьарплар булан язылгъан. Исбат Баталбекованы атын даимлешдирмек муратда Магьачкъаланы Уллубий Буйнакскийни атындагъы орамыны 6 номерли уьюне мемориал тахта салынгъан. Гьалиги яш наслугъа Исбатны бюлбюл тавушун эшитме насип болмагъан. Ол 1999-нчу йыл гечинди. Тек ол йырлагъан йырлар Дагъыстан радиода, телевидениеде сакълангъан. Огъар тынглап леззет алагъанланы, рухланагъанланы кёплери сав. Олар сав чакъы Исбат Баталбекованы пагьмусу наслудан наслугъа бериле гележек, халкъыбызны эсинде туражакъ.